Tide na di 17th day of May 2023. The 17th day of May 2023, 48 mɔ de to wi ilɛkshɔn. Julius Maada Wonie Bio, President of Sierra Leone. I se wi fɔ gi am another chance, a second term. I dɔn du 5 years. Ilɛkshɔn de kam. I se bikɔs ɔf di wok we i dɔn wok, wi nid fɔ gi am anɔda 5 years. Insay dis wik, una gɛt fɔ bia wi. On Monday, wi stat wit di 100 days of Dr. Samura Kamara, Osamu. Yesterday, the alliance between the NGC and the SLPP, na in wi bin bring kam na ya. Bikɔs insay da stetmɛnt, wi yɛri we Kandeh Yumkella se, no run off. Na in mek i dɔn kam jɔyn di SLPP. No run off. Dat na di tɛm we dɛn bin go na Bo, we dɛn go introdyus di alayans to di pipul dɛn na di sawt. Dɛn bin dɔn du am na Fritɔŋ. So dis tɛm arawnd, wi want fɔ luk wetin Prɛsidɛnt Bio in bin se yɛstade, wetin KKY se, na in wi bin dil wit na ya. So wetin Prɛsidɛnt Bio se pan da mitin de, na in wi want fɔ dil wit. Bɔt bifo dat, we ɛvribɔdi bin de go na ECSL, we ECSL bin de gi da satifiket, ECSL tɛl wi se, ECSL na Electoral Commission for Sierra Leone, in case yu nɔ no. Dɛn tɛl wi se di satifiket we dɛn de gi ɔlman na provishɔnal satifiket. Provishɔnal satifiket. Bɔt May 17, if nɔbɔdi nɔ go na Supreme Court fɔ go chalenj, se, una nɔ gi Osamu, a gɛt kes agens am. Wɛl, na so, na mi ɛvidɛns dɛn de waya ɛn bla, bla, bla. Dɛn Supreme Court go se, e, una ol ɔn fɔs ba. Ɔ sɔmbɔdi go kɔmɔt se, wɛl, Maada Bio, nɔ, di prosɛs aw i tek gɛt dis flag bearership bak, i nɔ kɔrɛkt. So a kin go Supreme Court. Supreme Court go se, wɛl, i se una ol ɔn o de, una nɔ gi am yet ful satifiket. I dɔn midnayt naw na Sierra Leone, ɔ i lɛf few more minutes fɔ midnayt, ɛn di Supreme Court dɔn lɔk ɔlrɛdi. We min to se, nɔbɔdi nɔ go chalenj ɛnibɔdi in flag bearer wan. Supreme Court dɔn klos. A nɔ yɛri natin frɔm dɛn. So dat min se ɔl di flag bearer dɛn we ECSL bin dɔn gi da provishɔnal satifiket, rayt naw, legally, no more provisional, they are the registered flag bearer for the political parties. Lɛ wi jɔs go tru dɛn. Di wan dɛn naw we ɔfishali gɛt fɔ de na di balɔt pepa. Kamarainba in pati, ADP, dɛn gɛt Madam Ayi Kake. Na in na dɛn flag bearer. Madam Ayi Kake fɔ ADP. APC, Dr. Samura Kamara. CDP, dɛn gɛt Mohamed Jonjo. NDA, Mohamed Siba, NURP, dɛn gɛt Jonathan Sandy. Most pipul sabi am fɔ JPG. I se di palimɛnt ɛn di ɛgzɛkyutiv, i se dɛn na wichman dɛn na di kɔntri. Yɛs, i se dɛn na di wichman dɛn na di kɔntri. PDP Sobe, dɛn gɛt Prince Coker. PLP, dɛn gɛt Nabiu Musa Kamara. PMDC, dɛn gɛt Charles Margai. Yɛs, Francis, i de de o, in kes yu nɔ bin no. ReNIP, Beresford Victor Williams. RUFP, sɔntɛm yu fil se RUF nɔ de. RUFP, Abdullahi Sako. SLPP, Julius Maada Bio. UDM, Mohamed Sowa Turay. UNPP, Kaifa Smart, the lamp. UNPP, Sir Henry Kabuta. Sir Henry Kabuta. So dis pipul dɛn, na dɛn yu gɛt fɔ si na di balɔt pepa. As fɔ di palimɛnterian dɛn, di balɔt pepa fɔ palimɛnterian dɛn, na politikal pati simbɔl dɛn yu go si. Indipɛndɛnt kandidet bin fil to se dɛn go si dɛn fes. Bɔt indipɛndɛnt kandidet we dɛn go ɛn tɛl dɛn se una fɛn simbɔl. ECSL nɔ de put fes pan balɔt pepa fɔ palimɛnterian ɛn kansilɔ. Ɛn se bikɔs indipɛndɛnt kandidet go kam gɛt advantej bikɔs dɛn fes de de as opposed to politikal pati we na dɛn pati simbɔl. So indipɛndɛnt kandidet, wi si usay sɔm man fɛn brum, ɔlman fɛn in yon we i gɛt fɔ yuz. So we yu go si balɔt pepa, dɛn indipɛndɛnt kandidet dɛn, dɛn gɛt wok o. Bikɔs ivin do yu na indipɛndɛnt, yu gɛt fɔ gɛt simbɔl. If na fish o, if na got o, if na kaw o, if na gras, wetin? If na bɔtul. Yɛ? Void pati. Wetin wi fɔ yuz as wi simbɔl? Bikɔs in kes yu nɔ no, mi na di flag bearer fɔ Void Party. Yɛ? So wetin, bikɔs wi nɔ gi simbɔl yet. Wi gɛt fɔ tray fɔ chuz wi simbɔl na ya. Abdul, if yu tray wi, a go tɛl yu se na kush na wi simbɔl. Yu go go na do jisnɔ. Oke. Moy Musa se lɛ wi yuz rɛs bag. Di rɛs bag we wi de yuz, rɛs fɔ de insay de ɔ na ɛmti wan? Mɔs Disable wan chalenj mi fɔ di lidaship. A nɔ gri sɛf. Di rɛs bag we wi fɔ yuz, na ɛmti rɛs bag ɔ rɛs fɔ de de? Bɔt yu dɔn yɛri ɔl di politikal pati dɛn we gɛt fɔ patisipet bay di nɛks ilɛkshɔn. So dis tɛm arawnd, ɔlman de sɛl in makit. So rimɛmba, yu se lɛ wi yuz ston. Salmata se rɛs fɔ de de. Solomon se wi fɔ mek ɛmti bag lɛk Promises. Wi Void Party, wetin wi tɔk, wi de du am o. Ɛn Adu Atiba se na ɛmti rɛs bag wi fɔ yuz. Wi fɔ put insay di rɛs bag yabas, ɔyl, sadin. Oke. Mek Musa se na ɛmti bag wi fɔ yuz. Dɔn di kampenist, we una vot fɔ wi, wi de fulɔp di bag. Aruna David se i wan bi rɔnin met. Bɔy Musa wan bi rɔnin met we i dɔn si. I luk lɛk se di rɔnin met spes wi gɛt fɔ sɛl am. Na di ayɛst bida na in go gɛt am. Bɔt lɛ wi kam naw to tide yon program, ya? A dɔn gi yu a kwik ɔpdet. Lɛ wi kam to tide yon program. A tɛl yu jist se Prɛsidɛnt Bio ɛn KKY, dɛn bin de na Bo fɔ go introdyus di alayans to di pipul dɛn na Bo. Yɛstade wi dil wit wetin KKY in bin tɛl di pipul dɛn. Tide, na wetin Prɛsidɛnt Bio tɛl di pipul dɛn na Bo, na wi de kam put na tebul. No rɔnɔf. Oke. Fɔ mek no rɔnɔf apin, wi kɔnstityushɔn se di pɔsin fɔ gɛt 55%. A dɔn tɛl yu yɛstade. 55% na yu fɔ gɛt fɔ mek yu nɔ gɛt rɔnɔf. If yu gɛt 54.5, rɔnɔf de stil de. 55% fɔ mek wi nɔ gɛt rɔnɔf. Yu dɔn ɔndastand naw, ɛ? So Prɛsidɛnt Bio de kampen bes ɔn wetin? Se fɔs rawnd, no rɔnɔf, 55% a de nak am klin. Way? Way? Yu want fɔ no? Mada Wuni, de tek wi alɔng ba. Ya? Wi bin dɔn dil wit KKY. Yu kam insay naw tide. One country, one people. One people, one country. United we stand. We stand united. If you put Salone first, thank you. If you put Salone first, pa pa, Salone go bɛtɛ. Dis na di alayans, strategic alliance bitwin NGC ɛn SLPP. One country, one people. Wuni, tek wi alɔng. Wɛl, rili, dis na a byutiful okeshɔn fɔ mek dis na a vɛri byutiful okeshɔn. Yɛs, dɛn bin de tray fɔ kɔz nɔys, jaga jaga, bɔt Prɛsidɛnt Bio de kɔntinyu. Wuni, lɛ wi go. Fɔ mek wi sho wetin wi bin dɔn du na Fritɔŋ. Wetin dɛn du na Bintumani, NGC, SLPP, di alayans, dɛn kɛr am go na di sawt. Because seeing is believing, not so? We yu si, dɛn yu go biliv, nɔto so? Una dɔn yɛri abawt di alayans, wi de kɔl am progressive and strategic bikɔs di alayans, dɛn kɔl am progressive and strategic. Progressive and strategic. Yeah? The alliance. Pay attention. Strategic na di biga pikchɔ wi de luk at. Nɔto di smɔl pikchɔ. Una de luk smɔl pikchɔ. Strategic na big pikchɔ. Yu dɔn si Prɛsidɛnt Bio in bana wit Juliet? Big, big wan ɛn strategic na di biga pikchɔ. Oke? As aw Dr. Kandeh Yumkella dɔn se. Dat na wetin i tɔk yɛstade. Wi go disayd fɔ go wi yon we dɛn. Bɔt i nɔ go afɛkt wi. Tɔk am bak, ba. Tɔk da say de bak. Wuni, tɔk am bak, ba. Wi go disayd fɔ go wi yon we dɛn. Una go disayd fɔ go una yon we dɛn. We min to se, 2018, dɛn bin dɔn go dɛn yon we dɛn. 2018, dɛn go dɛn yon we. KKY, NGC. Wuni, SLPP. Ɛ? Bɔt i nɔ go afɛkt wi. Wi disayd fɔ go wi yon we, i nɔ go afɛkt wi. Udat dɛn i go afɛkt so? Ɛ? Udat dɛn i go afɛkt? Ɛniwe, lɛ wi kɔntinyu. Bɔt i go afɛkt una. If wi disayd fɔ go wi we, i nɔ de afɛkt wi o. Na una i go afɛkt. So wɛn KKY bin go NGC, Maada Bio bin stil de SLPP. I nɔ afɛkt dɛn. A? Na di pipul dɛn na dɛn i afɛkt. Oke. And leadership is about sacrifice. If wi go wi yon we, i nɔ gɛt fɔ afɛkt wi. Na una i de afɛkt. Bɔt wi we de bifo, we go lid, wi gɛt fɔ sakrifays. Bɔt ɔlrɛdi, if una go una yon we sɛf, i nɔ gɛt fɔ afɛkt una. So, sakrifays what? For the people. For the people. Lɛ a gɛt dis rayt. Trade dɛn bin dɔn go dɛn yon we. I nɔ gɛt fɔ afɛkt dɛn. Na di pipul i gɛt fɔ afɛkt. Lidaship na bɔt sakrifays fɔ di pipul. Bɔt ivin do i nɔ gɛt fɔ afɛkt dɛn o. Ɔlrayt. So wi pipul dɛn, dɛn ɔndastand wetin Wuni tɔk so? Dɛn ɔndastand tru tru? Way dɛn de klap? Ɛ? Dɛn ɔndastand? Bikɔs dɛn de klap, keple, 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 keple. Di prɛsidɛnt se, ivin if dɛn go dɛn yon we, dɛn nɔ gɛt fɔ lɔs natin. I nɔ afɛkt dɛn, natin. Dɛn bin dɔn go dɛn yon we, i stil win. KKY na in strɔgul sɛf. In na in strɔgul. I se, bɔt lidaship na bɔt sakrifays. So wetin i sakrifays naw? Ɛniwe, lɛ wi kɔntinyu. So di sakrifays we dɛn mek fɔ lɛt go in yon lidaship ambishɔn. O, so KKY na in mek sakrifays. Fɔ lɛt go in yon ambishɔn. Yɛ. KKY, I greet you. Oke o. Wi dɔn yɛri o. Ɛ? KKY, in na in lɛt go in yon ambishɔn. Na bikɔs ɔf sɛvral ia, mi ɛn in dɔn ɛngej, as I de tɛl yu, frɔm 1993, 94, wi dɔn wok togɛda. Dat na di tɛm we KKY bin ol 20 ia. Di tɛm we KKY bin ol 20 ia, 1993, 1994. Da tɛm de. A nɔ no if na in Prɛsidɛnt Bio de tɔk so. Bɔt ɛniwe, KKY in bin tɛl wi se da tɛm de na 20 ia i bin ol. I bin de in in 20s. So naw i sakrifays, i giv ɔp in yon. E, oke. Bifo ivin wi de kɔntɛst in 2018, wi bin de ɛngej. Siriɔsli? Mi, Triple A, a fɔ biliv se KKY ɛn Prɛsidɛnt Bio, bifo da 2018 ilɛkshɔn, dɛn bin de ɛngej? Ɛ? Dɛn bin de ɛngej? Yu sabi aw KKY bin ɛnd ɔp na NGC? Us ɛngej we dɛn bin gɛt? Pipul dɛn go bigin tɔk se una lɛk fɔ de ripit dis tin nɔmɔ. Na sɔntin mek di man kɔmɔt SLPP go AGC. Bɔt lɛ wi de go. Bɔt wetin de sho tru lidaship, we di kwalitis dɛn de kam awt, na wɛn yu disayd fɔ tek a disishɔn, not for your personal interest, but for the interest of the group. Oke. So tru lidaship, na we KKY du wetin i du so. Prɛsidɛnt Bio se, nɔto fɔ KKY in pasɔnal intrɛst o. Una we de tɔk se KKY na sɛlfish biznɛs, una yɛri o. Uni se nɔto fɔ KKY in pasɔnal intrɛst mek i du wetin i du so. Bikɔs yɛstade a de aks di kwɛstyɔn se, i se dɛn wan dɛn, bikɔs in kɔmɔt go SLPP, wan go indipɛndɛnt, lɛ dɛn bak ɔf. Dɛn wan dɛn we sɔm say dɛn de, dɛn dɔn se dɛn nɔ de sɛn no palimɛnterian de, dɛn de sɔpɔt SLPP de. I tek in yon disishɔn se in na wan kandidet in gɛt rayt naw. We na Maada Bio ɛn Juldeh. Na dɛn na in kandidet. So, ɔtomatikali, NGC pipul dɛn we want fɔ go as ɔnda NGC, na satin erias dɛn we dɛn fil se kɔnflikt ɔf intrɛst go de, dɛn nid fɔ bak ɔf. So na di sakrifays dan de we Prɛsidɛnt Bio de tɔk bɔt. Na dat wi de du. A want fɔ se tɛnki, Dr. Kandeh Yumkella. KKY, i pas se tɛnki. Ɛn ɔl ɔf di NGC dɛn we dɔn sɔpɔt dis muv fɔ gri fɔ mek wi de togɛda. Fɔ gri. Da agrimɛnt, di tu bin yɛri wetin KKY se. I se, pa, dɛn de mobilayz fɔ mek rɛvolushɔn agens mi o. Bɔt ɛniwe, Prɛsidɛnt Bio se na agrimɛnt. Lɛ wi de go. Mek wi put wi human resources together, not only to win the election, but to govern and deliver on wetin the people of Sierra Leone want. So naw, dis alayans nɔto fɔ win ilɛkshɔn nɔmɔ, bɔt na fɔ diliva wetin di pipul ɔf Sierra Leone want. Yɛstade, KKY sɛf tɔk se na dilivri, dilivri, dilivri. Wi de yɛri naw frɔm Prɛsidɛnt Bio, na wetin di pipul want. Naw i dɔn rich to wetin di pipul want. Not too long ago, wɛn di pipul de se di pa nɔ de tɔk, di pa nɔ de tɔk, di wan dɛn we de sɔpɔt di pa na bak tɔk nɔmɔ dɛn bin de lik. Salon pipul, na in mek yu gɛt fɔ ol ilɛkshɔn wit tu an. Bikɔs wetin du? Na de di pɔlitishan dɛn de no yu valyu wan. Bɔt jɔs de lisin, lɛ wi de go, ya? Di las tɛm a tɔk se, yɛs, wi de kam togɛda, nɔto jɔs fɔ win di ilɛkshɔn. Di las tɛm, wi se wi de kam togɛda, nɔto fɔ win di ilɛkshɔn nɔmɔ. Na fɔ wetin, sa? But we also need fɔ kam togɛda fɔ luk at the enormity of the task ahead. I se, bɔt dɛn nid fɔ kam togɛda fɔ si di kayn big we di wok big we de bifo wi. Dat if dɛn win o. Da wok de, i big. Na dat de mek dɛn fɔ kam togɛda. The complexity of the situation or the problem we wi gɛt. I se di wok we yu luk am, i at fɔ mek yu ɔndastand am. I at fɔ mek yu no aw yu go ebul fɔ go insay ɛn kɔmɔt na do. Di kayn wok we de bifo. So if wi de tɔk bɔt dis wok we de bifo, di wok we de naw, aw i tan lɛk? The task ahead big, enormity. Kɔmplɛks. Di wan we de naw a Interlake. Wuni, lɛ wi de go, sa. Ɛn si aw wi go put resources fɔ dil wit dɛn so dat Salon pipul dɛn go gɛt smɔl alafia. So dat Salon pipul dɛn go gɛt smɔl alafia. Yɛ. I se di wok we de bifo, i bin go. So na in mek i kam wit KKY fɔ mek dɛn kam engage so dat wi go gɛt smɔl, nɔto big alafia o. Dɛn nɔ kam go bigin se dis nɔ, na smɔl wan nɔmɔ. Sabi da swit briz we kin kam zin, na in. Nɔto di big wan we de se we nɔ lɛf Mata Udo, nɔto fa na i go lɛf, nɔto da kayn briz de o. Nɔto da kayn briz de. I de tɔk se na smɔl wan alafia. Na in mek dɛn kam togɛda. Oke. The clap continue. That is all what leadership is about. So na ɔl di lidaship de bɔt. Yeah? Of course, bringing two former independent entities together, especially political, is not an easy task. Two former independent. Who are the independent political parties? Oh, NGC and SLPP. They're not independent o. They're not. NGC, dɛn gɛt bɔd, dɛn gɛt ɔltin de. SLPP bak, dɛn gɛt ɔltin. Dɛn gɛt NAC. Anyway, tu separate entity dɛn togɛda. Oke. Definitely. And we know that. Wi no se baktɔk go de. So ɛnibɔdi gi baktɔk na ya. Baktɔk go de. Wetin egen go de, sa? Sɔm af-af, yu no, chamot go de here. Af-af chamot go de. On which part? The SLPP side? Or the NGC side? Oke. And there. But if yu na tru politician, Lisin o. If yu na tru politician, i dɔn te we Prɛsidɛnt Bio de tɔk, i kin, naw lisin. Who is a true politician, sir? Yu fɔ ɛkspɛkt dat ɛn una fɔ wok am awt. Chamot, yu fɔ ɛkspɛkt dat ɛn una fɔ wok am awt. Tru politician fɔ ɛkspɛkt af-af chamot. Tru politician. Bɔt una fɔ wok am awt. Fɔ ɛkspɛkt se dɛn fɔ kritisayz yu. Ɛn yu luk insay de ɛn si di wan we na genuine ɛn fiks am ɔp. Tru politician. Oke, lɛ wi de go. To the SLPP, I say, embrace and welcome the NGC. SLPP, welcome NGC. Because I'm sure most of the NGC dɛn na pipul dɛn we nɔto strenja dɛn to wi. Bam. Most of the NGC dɛn na pipul dɛn we nɔto strenja. Bikɔs wetin du? They were once SLPP. Oke. Wi sabi dɛn. Prɛsidɛnt se i sabi dɛn o. Wi sabi dɛn gud abit dɛn. Dɛn if i sabi dɛn gud abit, usay abit i sabi fɔ dɛn? Wi sabi dɛn bad abit. Ay, ay, ay. Tɔk am bak, ba. Tɔk am bak. I sabi dɛn gud abit ɛn wetin? Wi sabi dɛn bad abit. KKY. Yu bad abit, dɛn sabi am na SLPP ɔlrɛdi. So a nɔ no. Wi sabi dɛn. Wi sabi dɛn gud abit. Wi sabi dɛn bad abit. So if yu de fil ɛni kayn ɔf resentment, jɔs no se na yu bad abit. Na in we dɛn sabi yu fɔ. Lɛ wi de go. So wi sabi aw fɔ dil wit wan anɔda so dat wi go gɛt a strong force together. Wi sabi aw fɔ dil wit wan anɔda. Dɛn sabi aw dɛn dil wit KKY we mek i rɔn go NGC. So dɛn sabi di bad abit. Bɔt dis wan, dɛn sabi aw fɔ dil wit dɛnsɛf fɔ mek a strong force. Fɔ kam togɛda. Na so Prɛsidɛnt Bio se. So tide wi kam na ya rili fɔ jɔs sho una se, yɛs, na dis disishɔn wi dɔn mek. Ɛn dis na a lanin prosɛs fɔ di yɔŋ pɔlitishan dɛn we de kam. Learning process for young politicians. Dɛn kɔs yu, dɛn trowe pis pan yu, dɛn trowe nɔmba 2 pan yu, dɛn trowe dis pan yu. Yu gɛt fɔ fɔgiv. Learning process. Mek wi put Salon fɔs. Oke. Naw i dɔn kam to mek wi put Salon fɔs. Bɔt wet o. Na 5 ia Prɛsidɛnt Bio rul fɔ so. Na onli naw i se fɔ put Salon fɔs, fɔ tek KKY kam bikɔs ilɛkshɔn dɔn kam. Yu no se, nɔ tɛl mi se bikɔs KKY na bin palimɛnterian. We palimɛnterian day, dɛn de du bay-ilɛkshɔn. Palimɛnterian wan go tɔn paramawnt chif, i de kɔmɔt. Dɛn du ilɛkshɔn fɔ dat. So KKY sɛf, if Prɛsidɛnt Bio bin tink se i so nid am fɔ kam ɛp dis pas 5 ia, i fɔ stil ebul kɔl am se, KKY, yu no wetin? I dɔn bi, i dɔn bi. Lɛf dis palimɛnt biznɛs, kam. Kam ɛp Balo push dis kɔntri go bifo. Bɔt nɔ. Yu go se, bɔt mɛmba o, i bin go mit am, i tɛl am se i nid am fɔ kam om. So na naw, na in Prɛsidɛnt Bio nid KKY. Ɔl di 5 ia, i bin de wok na palimɛnt. Wetin i du? Dɛn gi am se lɛ i invɛstiget wetin? Fek digri. Wetin na di rizɔlt we kam de? I se lɛ dɛn fɛn ɔda pipul dɛn. Yɛ? I se bikɔs ɔmɔs tawzin dɛn se fɔ kam, ɛn ɔmɔs we bin kam, wɛl, dɛn nid fɔ bi siriɔs abawt dis. Bɔt na in mek dɛn gi yu di wok. Ɔrayt. Bɔt ɛniwe, na naw fɔ put Salon fɔs. 5 ia Prɛsidɛnt Bio dɔn rul dɔn. I nɔ bin mɛmba fɔ kɔnt KKY fɔ put Salon fɔs. Lɛ wi de go. Wetin wi dɔn du na fɔ put Salon fɔs. A yɛri yu. Na onli naw yu de put Salon fɔs. Also, oke, sa. Una dɛmɔnstret am naw, ilɛkshɔn tɛm. Oke. Dr. Kandeh Yumkella go de pas pas, i de du in wetin sɛf, i stil di lida ɔf di NGC ɛn du ɔda tin dɛn. Na us pas pas so? Us pas pas dan de? We KKY go de du di pas pas, bɔt i stil di lida ɔf NGC. Ɔrayt. Wi dɔn yɛri yu, na pas pas wok dɛn gɛt fɔ gi yu. Pas pas. Oke. Bɔt wi dɔn si se independently or separately, wi nɔ de achiv mɔch. Wi kin achiv mɔ. Separately, dɛn nɔ go achiv. Bɔt we dɛn kam togɛda, dɛn go ebul achiv mɔ. Wi kam togɛda. So wi want fɔ mek unasɛf rɛkɔgnayz dat ɛn put risɔsis. So we una de Lɛ dɛn rɛkɔgnayz dat ɛn put wetin? Ɛn put risɔsis. So una de yɛri, ɛn? Oke. So we una de se na jɔs no runoff? Lisin o. Recognize that and put resources. So una we de ala no runoff. Bikɔs si dɛn bɔku na di comment section rayt naw, dɛn de ala no runoff, no runoff. E, kam lisin wetin Wuni se ya. No runoff min se yu gɛt fɔ go awtsayd yu comfort zone. Dɔn yɛri, ɛn? Nɔto fɔ de tɔk am nɔmɔ. I se no runoff min to se comfort zone? Is there any comfort zone in Sierra Leone? Anyway, usay yu de fil, Alafia? Usay yu de fil, Ladida? Yu gɛt fɔ kɔmɔt tide. Bɔt wet, i go ɛksplen am mɔ. Yɛs, sa. Ɛn tɔk to di ɔda wan dɛn we nɔ de wit wi. Dis na evangelism. Yu gɛt fɔ kɔmɔt. Ɛn so una we una si mebi sɔmbɔdi we de sɔpɔt SLPP, ɔ una si, no, tek am bak. Ɔ pɔsin we de sɔpɔt APC ɔ sympathizer to APC, na fɔ bigin kɔs am. Una lisin o, wetin no runoff min. Wuni se una gɛt fɔ kɔmɔt na da una comfort zone. Pɔsin we nɔ biliv in wetin una biliv, una go tɔk to am. Na in na no runoff o. A tɛl Jizɔs se 55% na in di pɔsin gɛt fɔ nid fɔ mek no runoff de. Oke? I nɔ jɔs izi o fɔ de tɔk no runoff. I nɔ jɔs izi fɔ de tɔk no runoff. I dɔn tɔk fɔ se yu gɛt fɔ spɛn di resources. Wɛl, a nɔ no wetin yu kɔl resources. If na yu mɔni, na yu strɛnt, na yu pawa, na yu ɛnitin we na yu yon resource. I se, bɔt nɔto fɔ de tɔk no runoff nɔmɔ. Aha. No runoff, wetin yu dɔn du fɔ let there be no runoff? Wetin yu dɔn du? I de aks yu naw. Yu we de sɔpɔt. Wetin yu dɔn du fɔ mek no runoff de? Bikɔs ɛni say we yu si pipul dɛn, APC dɛn gɛda, yu go trowe ston de, yu go bigin kɔs dɛn. Ɛn nɔto in na di no runoff o. No runoff? Wetin, sa? Wuni? How many people yu dɔn bring kam? A se na evangelism. How many people yu dɔn bring kam? Yu de ala no runoff. Wetin egen, sa? Nɔ jɔs de ala, yu no, wan kɔntri, wan pipul win. Yu no, na di sem nɔmba da wan de. Yu dɔn yɛri? I se i jɔs di nɔmba de ala wan kɔntri, wan pipul. I se na di sem nɔmba. Fɔ no runoff, yu nid 55%. Oke. Naw, go to di APC. I se, lɛ dɛn go usay? Yɛ. Naw, go to di APC. I tɔk am bak, ba. Naw, go to di APC. Fɔ go du wetin? Tɛl am way i fɔ kam bak. Kam bak. Go to di APC, tɛl am way i fɔ kam bak. If i fɔ kam bak, dat na sɔmsay we i bin dɔn de bifo. So, udat wi go luk so we bin dɔn de SLPP, we lɛf de, we go APC? Pan di big guns dɛn. Udat wi go fɛn so? Na Robin Fale Baku na wan nem. I dɔn de ɔlsay. APC, SLPP, we go APC. Tɛl am way i fɔ kam bak. Anyway, hey, lɛ wi kɔntinyu. Wɛl, sɔntɛm, na dɛn, lɛ wi de go. Dɛn NGC dɛn, we dɔn go diklia, lɛk Arthur Pearce and others we go diklia fɔ APC naw. Lɛ wi de go. Embrace di NGC we dɔn kam bak. Oke. Embrace di NGC we dɔn kam bak. Ɔrayt. So dat insɛf de go awt ɛn i go kam wit kɔnfidɛns ɛn fully. So wi nɔ de jɔs tɔk bɔt an alliance, but in numbers also, dat go sho. Nɔto fɔ tɔk bɔt alayans nɔmɔ. Wuni de se. I se, bɔt di nɔmbas fɔ sho. Di nɔmbas, i fɔ sho. Nɔbɔdi de ala. No run-off. One country, one people. Nɔmba. Nɔmba. Ilɛkshɔn na nɔmba gɛt am, 55%. Ɔrayt. Fɔ se, yes, wi kam togɛda. And these are two great parties we dɔn put dɛn resources togɛda. Us risɔsis we NGC gɛt? Bikɔs dɛn dɔn no dɛn, dɛn bin dɔn kɔs dɛn. Great parties we put dɛn risɔsis togɛda. Oke. NGC na di human resource. Lɛ wi de go. So dis aftanun, na fɔ jɔs se tɛnki to una ɔl, di ɛldas of both parties, fɔ bring una togɛda, bikɔs wetin wi bin du na Freetown, of course, wi nɔ go ebul muv ɛvribɔdi frɔm di sawt and all over the country fɔ go insay Freetown, and that was hastily done. Bɔt fɔ mek So i se the alliance was hastily done. And that was hastily done. Dɛn du am kwik kwik. Dɛn du di alayans kwik kwik. Ɔrayt. Bɔt fɔ mek unasɛf si fɔ se this is the decision we wi dɔn mek, a decision in the interest of the people. Dis disishɔn fɔ mek NGC ɛn SLPP kam togɛda na in the interest of the people. Bikɔs na dɛn gɛt fɔ luz. Oke. Ɛn dat una di pipul fɔ sɔpɔt da disishɔn de. Ɛn una na di pipul dɛn, na una intrɛst mek wi du am. So una fɔ sɔpɔt o. Una gɛt fɔ sɔpɔt. There is a lot to be done. Bɔku tin de fɔ du. Wi dɔn jɔs bigin scratch some of the problems dɛn. Problems? Scratch. Lɛ wi kɔntinyu. Bɔt dat de sho wi se wi no bɔt di prɔblɛm. Us prɔblɛm? Wi jɔs dɔn bigin scratch some of di prɔblɛm dɛn. Yɛ, lɛk yu se, di yanga de slip, trɔbul go wek am. Trɔbul de slip, yanga go wek am. Whatever. And therefore, wi we no di prɔblɛm, na wi dɔn luk ɛn se we need more hands on deck. If a luk insay dis prɔblɛm we Prɛsidɛnt Bio de tɔk, dɛn usay i stat fɔ tɔk, i de tɔk bɔt di kɔntri. Wi kɔntri, na in i de tɔk bɔt di prɔblɛm. Na in mek i dɔn se, bikɔs i so big we de bifo, wi nid mɔ pipul fɔ kam on board. Ɛn? That is why wi de sik. Ɛn di wan dɛn we biliv in the politics of division. Ɔrayt. A lɛk dis pat. Di wan dɛn we biliv in politics of division. Way KKY bin lɛf SLPP go NGC? Yu ansa da wan de fɔs. Bikɔs Prɛsidɛnt Bio want fɔ tɔk to di wan dɛn we biliv in politics of division. Insay di SLPP, way KKY lɛf go NGC? Ɛn? Yu se wetin? Wɛl, lɛ wi de kɔntinyu. Di wan dɛn we de sprɛd hate message. Wi nɔ want da wan de na ya. Hate message, mba. Wi agri 100%. I think this alliance fɔ also bi wan we de prich togetherness. Oke. Togetherness, the alliance. Ɔrayt. Mek wi tɛl dɛn se wi, Young Alliance, di NGC, di Sierra Leone People's Party, na pis wi want. Una Young Alliance, na pis una want. Udat de fɛt u? Udat de fɛt u? Ɛniwe, na pis dɛn want, oke. Na divɛlɔpmɛnt wi want. Bam. Divɛlɔpmɛnt. Ɛnibɔdi we de na dɛn tu pati ya, kɔs nɔ fɔ bi yu wetin sɛf. Wi sabi dɛn bad abit. Aha. Dɛn tu pati ya, kɔs nɔ fɔ de. Ɛn ti, ɛ? Ɛn wɛnɛva a kin yɛri dis, yu no, a lot of pipul kin pɔynt finga lɛk se, o, APC na dɛn de kɔs. SLPP dɛn na di sent, dɛn nɔ de kɔs. Na so yu tink? Kushe. Lɛk dɛn bin dɔn se na di Holy Ghost, nɔto so? Udat na di Holy Ghost? Ɛ? Holy Ghost dɔn kam insay. Wi go bring Holy Ghost faya fɔ fɔl ɔn di wan dɛn we de kɔs, nɔto so? Di wan dɛn we de kɔs. Wi se dɛn de bring Holy Ghost faya fɔ lɛ i fɔdɔm pan una. SLPP. Unasɛf yon pipul dɛn we de kɔs. Ɛ? Bikɔs dɛn dez ya una de luk mek lɛk se una na di sent, una nɔ de kɔs. Bikɔs i wan luk lɛk se kɔs naw na nɔmal tin na Salon. Bɔt we di big wan dɛn de tɔk, dɛn de pɔynt finga pan wan say. Oke. Wi gɛt pati we dɔn tek. Fɔ ivin tɔk bɔt mami kɔs. Wi gɛt pati we dɔn tek. Tɔk da say de bak, pa. Fɔ ivin tɔk bɔt mami kɔs. We yu de tɔk bɔt mami kɔs, ɛhɛn. I bad. Abeg, Salon. Salon. Dis na di entire kɔntri naw Prɛsidɛnt Bio de tɔk to. In de beg Salon, ɛhɛn. We na gud pipul dɛn. We na gud pipul dɛn, yɛs. Nobody coming from a mom. Nɔbɔdi we na mama bɔn am. Yu we mama bɔn yu. Ɛhɛn. Yu tek da wan de as an instrument. Se da wan dɛn de fred mami kɔs, so mek wi kɔs dɛn. Ɛhɛn. Se da wan dɛn de fred mami kɔs, lɛ wi kɔs dɛn, yɛs. Frɔm we yu de opin yu mɔt sɛf, na de yu de bigin gɛt disgres te yu day. Una we dɔn kɔs. Wi se, frɔm we yu de opin yu mɔt, na de yu de gɛt disgres te yu day. Ɛ? Oke o. Mi, a nɔ de dɔŋ de gɛt. Yu dɔn te a yɛri dɛn kayn kri ya. Tɔk am ba. Mi, a nɔ de dɔŋ de. Yu nɔ de dɔŋ de. Mi, a nɔ de dɔŋ de. Yɛs. Yu nɔ de da say de. Gɛt fɔ bifo di wan dɛn we dɔn tek mami kɔs mek as an instrument, bikɔs dɛn fil se, ɛn mi, nɔbɔdi nɔ go mek a kɔs mami kɔs. Ɛ? Nɔbɔdi nɔ go mek Wuni kɔs mami kɔs. Im in person. Nɔbɔdi. Wɛl, di wan dɛn we kin kɔs, se dɛn de kɔs fɔ am. Ɛ? Di wan dɛn we kin se dɛn de kɔs fɔ am. Aw wi go si dɔŋ de? Oke. A rɛspɛkt mi mama, a rɛspɛkt mi sista, a rɛspɛkt mi wɛf dɛn, a rɛspɛkt. A rɛspɛkt mi mama. A rɛspɛkt mi sista. Yu rɛspɛkt udat? Dɛn a rɛspɛkt ɛvri. Nɔ, wet. Wetin? Tɔk am bak. Rɛspɛkt mi mama, a rɛspɛkt mi sista, a rɛspɛkt mi wɛf dɛn. Yu wɛf dɛn? Wuni, ɔmɔs wɛf yu gɛt? Yu wetin? Dɛn a rɛspɛkt ɛvri uman. Nɔ, nɔ, wet, wet, wet. Wet. Aw yu de rɔsh am? Yu se yu rɛspɛkt udat? Rɛspɛkt mi sista, a rɛspɛkt mi wɛf dɛn. Yɛ. Tɔk am bak, ba. Rɛspɛkt mi sista, a rɛspɛkt mi wɛf dɛn. Ey, a taya. Oke o. Calm down, Triple A. A se mi mama, mi sista, i nɔ ivin se mi sista dɛn, ɔ mi sista, mi wɛf dɛn. A rɛspɛkt mi sista, a rɛspɛkt mi wɛf dɛn. Ɔlrayt, na so Prɛsidɛnt Bio se i rɛspɛkt in wɛf dɛn. Yeah? How many wives? Bɛtɛ if I know. Bɔt i rɛspɛkt dɛn ɔl. Wɛf dɛn. Eh? I se mi rɛspɛkt una ɔl o. Yeah? Ɔlrayt. I respect every woman. Case closed. Ɛvri uman i rɛspɛkt. A mek in as a pɔsin, i nɔ de kɔs. Wɛf dɛn nɔ de kɔs. Oke. In this world. Ɛni pati we de du dat, ɛni lidaship we de ɛnkɔrej dat. Ɛni pati we de du dat, ɛni lidaship we de du dat. We de go tek intavyu frɔm pipul dɛn we de mek mami kɔs. We de tek intavyu frɔm pipul we de mek mami kɔs. Tɔk da say de bak, ba. We de go tek intavyu frɔm pipul dɛn we de mek mami kɔs. Ɛni pati we de go tek intavyu frɔm pipul dɛn we de mek mami kɔs. Anyway, na so Prɛsidɛnt Bio se, yeah? You don't respect yourself. You don't believe. You don't. You should not be part of the politics of this country. We wi smɔl pikin dɛn, wetin wi de tich dɛn? Di kayn langwej we yu nɔ wan yɛri am sɛf. Yu we de go tek intavyu frɔm pɔsin we de mek mami kɔs, i se yu nɔ fɔ bi pat ɔf di politikal landscape na di kɔntri. Bikɔs wetin yu want fɔ sho di pikin dɛn? Na nɔ kɔl Sylvia Blyden de o. So, we wi de kam togɛda, way wi de tɔk bɔt progressives, pipul dɛn we dɔn sidɔm ɛn stɔdi di nature of the problems dɛn we wi gɛt, we rɛdi fɔ mek di necessary sacrifice so dat wi go ebul dil wit di prɔblɛm dɛn. Dɔn yɛri? Identify di prɔblɛm, so wi go dil wit am. Wi gɛt fɔ fɔgo wi yon personal ambitions ɛn fɔ mek wi seek the interest of Sierra Leone. Dis na KKY. KKY na in fɔgo in yon personal ambition ɛn seek fɔ Salone. This is why we are here. This is why I'm happy to be part of this. A se a nɔ go pas witawt a nɔ kam na ya. Wan, fɔ kam se, have no fear to NGC. NGC, have no fear. Dɛn ɔlrɛdi no una bad trik, bɔt una nɔ fɔ fred o. Lɛk a se, insay NGC, di las tɛm we di lidaship go si mi, a no se dɛn bin de kɔs mi brɔda, bɔt a nɔ si no strenja de. Ɛvribɔdi we a si, a sabi very, very well. I se di las tɛm we di NGC lidaship go fɛn am, dɛn bin de kɔs KKY. I se, bɔt di wan dɛn we go fɛn am, i sabi dɛn ɔl. Nɔto strenja dɛn. Si no strenja de. So mi nɔ fil se na strenja dɛn de kam. Wi sabi wisɛf ɛn wi fɔ ebul wok togɛda. Wi sabi wisɛf ɛn wi fɔ ebul wok togɛda, ya? Dat divishɔn we sɔmtɛm una di sɔpɔta dɛn, na una de du dat. Ey, ye, ye. Una lisin o, lisin. Una dɛn sɔpɔta dɛn. Dɛn de na ya rayt naw. Di divishɔn, i se wetin? Ɛn sɔmtɛm una di sɔpɔta dɛn, na una de du dat. Wi nin se una di sɔpɔta dɛn, na una kin kam wit divayd. Nɔ, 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 nɔ du dis. Aha, yu dɔn yɛri? Me, once I lead, I will listen to you, but I will take my decision. Very important. Wans mi de lid, a go lisin to yu, bɔt a go tek mi disishɔn. Yu nɔ yɛri da say de? Wuni, tɔk am bak fɔ wi. No, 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 not do this. Me, once I lead, I will listen to you, but I will take my decision. So una we kin kam se na di wan dɛn we surround di prɛsidɛnt, na di wan dɛn we surround am. Na in tɔk am fɔ insɛf o. Once I lead, I will listen to you, but I will take my decision. KKY, mba, na di wɔd dat o. Mi, wans na mi de bifo, wans na mi de lid, a go lisin to yu o, but I will take my decision. Is somebody listening here? Yu go wan se yɛs? Wɛl, that's a true leader. Ɛn? Na a tru lida. Se wetin? Mi, wans na mi de bifo. Bɔt yu nɔ kam tɛl mi tin we na mi de bifo. At the end of the day, na mi gɛt fɔ fes wetin a de fes. Naw a go lisin to yu, naw a go kam. Until yɛstade, KKY bin de tɔk se, una kam aks mi ɛnitin, una kam aks mi. Papa se, wans na in de lid, na in de tek disishɔn. Bam, case closed. Sɔntɛm yu nɔ yɛri am fayn. Wuni, tɔk am bak fɔ wi. No, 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 not do this. Me, once I lead, I will listen to you, but I will take my decision. I dɔn dɔn. Bɛɛni, na di wɔd dat. Ya? So udat de go ɛn nak chɛst, na in dɛn gɛt fɔ de kam mit naw fɔ tɔk to am? Oke o. Once I lead, I listen, bɔt na mi disishɔn a de tek. So ɛnibɔdi we kam na nɛks tɛm, we de kam tɛl se, e, di prɛsidɛnt na gud man. Na di wan we de rɔn naw, na dɛn na di bad pipul, na dɛn i de lisin to. I dɔn tɛl se i nɔ lisin to dɛn. Na in disishɔn. So mek pɔsin nɔ tɛl mi ɔda wɔd o. Once I lead, I listen, but I take my decision. Na in dat. And that is what he has done. Oke. Ɛn na dat de KKY bak du. I nɔ lisin to di pipul dɛn. Una ɔl we bin de gi dɛn mɔni dɛn. KKY bak du di sem tin. Nɔ lisin, i tek in disishɔn fɔ jɔyn alayans, strategic wan bak o, wit SLPP. A no di kayn prɛshɔ we i bin de ɔnda. A no di kɔs, di kayn tin we dɛn de se yu de bitre wi. A dɔn tɔk am bifo, I will betray one individual for the interest of Sierra Leone. A dɔn tɔk am bifo. A go bitre wan individual for the interest of Sierra Leone. Does that have to do with Strasser? Tɔk am bak, ba. Before I will betray one individual for the interest of Sierra Leone. Oke. For the interest of Sierra Leone, i go bitre pɔsin. Bɔt i se na wan pɔsin o. Bɔt na for the interest of the country. Wetin yu se? Yu go bitre pɔsin for the interest of Sierra Leone or not? Wuni dɔn tɔk in yon. Ripit am bak, sa. A dɔn tɔk am bifo, I will betray one individual for the interest of Sierra Leone. Yɛs. There, yeah. All right. Because Sierra Leone is bigger than all of us. Salon big pas wi ɔl. So a dɔn tɔk am bifo. So KKY, if yu kam, yu wan kam mek kabla, kabla, kabla. Yu dɔn yɛri, ɛn? Yu de yɛri? This is an alliance. President Bio de spik. I dɔn tɛl wi fɔ se i de lisin o, bɔt na wetin i want fɔ du, na in i de du. Naw i dɔn tɛl wi bak se i go bitre wan pɔsin fɔ di intrɛst ɔf Sierra Leone. We min to se, wit dis alayans sɛf, if KKY nɔ wan kam waka aw fɔ waka, mba, dis alayans, i go brok o. Di alayans go brok. Oke? Ɔlrayt. And even that so-called person wey dɛn se don betray, he will be covered, he or she will be covered in the blessings that come after that. So da so-called pɔsin, dis de go stret fɔ Strasser, we dɛn se in bitre, di blɛsin go kɔva am. I bil os fɔ am, gi am motoka. Ɛ? Hey, Papa God. Is somebody listening? Kin bitre pɔsin fɔ di intrɛst ɔf Sierra Leone. Di blɛsin we de kam pan da bitreyal de, di blɛsin na fɔ di kɔntri ɔ na pasɔnal? Ɛniwe, di blɛsin we de kam pan di bitreyal, i go rɔb pan di pɔsin we i bitre. Waw. So wi nɔ fɔ fred fɔ tek disishɔn. Yu dɔn yɛri, ɛn? Wi nɔ fɔ fred fɔ tek disishɔn. Bikɔs sɔmtɛm, yu no, i jɔs tan lɛk we wi de in a queue, yu tinap bifo. Na yu no wetin yu de si. We yu de in di kyu, bɔt na bifo yu de. Yu we de bifo, na yu no wetin yu de si. Di las man nɔ de si. Yɛ. Da man we de rayt biɛn, i nɔ de si. Di sɛkɔn man ivin nɔ de si as fa as yu de si. Yu we de bifo, di wan we de biɛn yu sɛf sɛf nɔ de si lɛkɛ dat. Ɛn? So that word leader, meaning you are leading, you are much more informed. A lot of information dey kam frɔm yu. Until de yɛri, ɛn? Dey kam to yu. Ivin di wan dɛn we de biɛn yu, dɛn de gi yu infɔmeshɔn and other sources. So di disishɔn dɛn we wi de mek are informed by di kayn infɔmeshɔn we wi de gɛt, yu no. So fɔ de tek yu lida ɔn, yu dɔn mek dis disishɔn rɔng. Nɔ. So di wan dɛn, ivin do i de tɔk bɔt lidaship on the NGC side, bɔt luk dip, yɛ. Na dat mek di most difikɔlt tin we yu fɔ du na fɔ bi kritikal we yu de chuz udat fɔ bi yu lida. Bi kritikal we yu want fɔ chuz udat fɔ bi lida. Bikɔs yu si, infɔmeshɔn dɛn de kam frɔm ɔl angul ɛn dɛn de biɛn yu, ɔda sources. Bɔt yu stil gɛt fɔ mek a disishɔn. Yu jɔs lɛk a paylɔt we dɔn sidɔm de naw. Na fɔ jɔs se yu las prea we yu de go de, bikɔs yu nɔ de go tɛl am se, "E, stɔp," ɔ, yu no, "Ridyus di spid," nɔ. Na jɔs lɛk paylɔt we yu dɔn sidɔm de, se yu las prea. Oni. So dɛn tɛl yu kin flay, yu de se yu las prea. Oke o. Na fɔ pre Gɔd se di paylɔt na gud paylɔt ɛn i no wetin fɔ du when there is storm. And leadership. When there is storm, pilot and storm. Lida na lɛk a paylɔt. Oke. Dey actually come out when there is storm. Lidaship de kam awt when there is storm. Lidas, yu lidaship skil we gbos-gbas de, na in yu de sho am. For the past 5 years, you decide. Not when things are easy. So, NGC, welcome to this alliance. A hapi fɔ si una, and as much as we can, there will be little troubles here and there in coming together, working together, and getting things done. But the one thing we i dɔn ɔlwez du, i go ɔlwez rɔsh ɛn kam. What do we do? Una lida de ɔlwez de du dat. What do we do? So KKY na in kin rɔn go to Prɛsidɛnt Bio. I de go se wetin una fɔ du. Yɛ. Arthur Abu. Oke. We have to. The alliance is there. What do we do to solve the attendant problems? So, if una gɛt a lida lɛk dat we de sik una intrɛst, a tink se i fayn fɔ mek una sɔpɔt am, fɔ mek wi kam togɛda fɔ mek Salone. Tide, a nɔ go dwɛl ɔn kampen. A nɔ de kampen una. Nɔ kampen dɛn. A no se a go gɛt an opportunity fɔ kam bak na ya. Di makit uman dɛn, a gɛt fɔ kam. Sowe Acid, a de kam. Sowe Acid, Egundi. Ɔrayt, lɛ wi lɛf am de. Lɛ wi lɛf am de. Yɛ? Bɔt a biliv se yu dɔn yɛri frɔm Julius Maada Wonie Bio, we se no runoff. Tɔk to Salone pipul, tɔk to NGC, tɔk to SLPP. I tɛl wi bɔt insɛf. I tɛl wi bɔt insɛf. Unless if yu kam let. Bɔt i dɔn tɛl wi. So wit wetin mi dɔn yɛri na ya, ɛn nɔbɔdi nɔ kam tɛl mi se. Ɔrayt. Yɛs, Usman. Wetin yu gɛt fɔ wi, sa? Yeah, thank you very much, Triple A, for giving me the platform. And thanks to all wi listeners, and thanks fɔ tɔk wi tru as usual. And thanks fɔ bring wi na di layn in the story of the journey we wi de tek into dis nyu tin we wi de experiment, especially dis PR system. Ɛn dis PR system, i de kam naw, wi experiment, wi nɔ no aw i gɛt fɔ kam. So wi only op se ɔl dɛn tin ya we de kam rawnd am, i go ebul fɔ kɔmɔt successful. Yu dɔn emphasize bɔt di percentage we yu gɛt fɔ gɛt fɔ lɛ yu gɛt a runoff. Bikɔs ya, wetin yu de tray fɔ pul ya, di aydia ɔf se dɛn nɔ gɛt fɔ gɛt runoff. Ɛn i introduce am se nɔto tin we izi. Yu si di challenges dɛn we de biɛn fɔ se nɔto runoff. Bɔt on the other side again, yu de si, i de tɛl wi se bɔt leadership ɛn bɔt decision making. Bɔt ɔl dis, wetin dɛn de tray fɔ fɛt, di pati in yon cause na fɔ win majority. Ɛn na fɔ lɛ i nɔ go fɔl shɔt to se, o, wi gɛt lɛs wan percentage fɔ di overall majority. So all ways possible, na in dɛn de du so. So in saying no runoff, na da wan de tray fɔ sho aw i go gɛt fɔ wok wit in yon tim. If in yon tim we i gɛt na workable tim ɔ na tim we i jɔs de bil only fɔ win. Wi nɔ no di tim we i de bil na just to win, ɔ dis na di tim we go go beyond the line of winning and delivering and performing, ɔ wetin wi fil se pipul dɛn kɔnsida wetin a pati min. Bɔt if a pati min fɔ se na dɛn yon, fɔ se fɔ gɛt na fɔ dɛnsɛf, ɔ na a pati we i de fɔ se yɛs, na fɔ du ɔda tins, dɛn dɛn say ya na in pipul dɛn kin ɔlwez de kwɛstyɔn. Bɔt bikɔs in party making naw, yu gɛt pipul dɛn we na nɔmbas dɛn we kin ɔlwez chenj, muv ya, go so, ɛn di politicians dɛn no dis nɔmbas, dɛn no we dɛn de. So most times dɛn de fɛn ɔl we, so dɛn nɔmbas ya fɔ ad ɔp, fɔ lɛ dɛn go gɛt dis majority we dɛn want fɔ muv towards. Bikɔs ɔl dɛn de tray fɔ gɛt, dɛn de luk se na bigger test. So na in de tɛl wi se leadership i de eye on a bigger test. In other words, to be a leader na a big test. Bɔt i de sho wi qualities ɔf in yon tayp ɔf we we i si se na so a leadership gɛt fɔ bi. Bɔt hasty alliance, se dɛn du am. Dat na di wan tin fɔ lɛ dɛn go gɛt, da we fɔ lɛ dɛn go win. Bɔt i nɔ tɛl wi se if KKY, I mean, if di NGC, KKY ɔ dɛn wan dɛn we de pan dɛn ɔda pati ya, dɛn kam, na dis ɛn dis dɛn de bring kam, na dis wi dɔn si se dɛn go ebul fɔ kam du. Bikɔs dis na a game of winning ɛn na a showcase of wetin yu want fɔ du. So during the game of trying to win, dɛn de ple lɛk a chess, bikɔs na political chess na in dɛn de ple so. Lɛk we dɛn se draft, muf so, so dat yu go chap 5, yu go king. Bɔt if yu win naw, dɛn yu gɛt di prayz. Na wetin yu gɛt fɔ du? Na di prayz we yu de bring kam fɔ se a dɔn win, a go yuz am fɔ lɛ a go divɛlɔp. Jɔs lɛk dɛn wan dɛn we kin go EYV, dɛn kin si dɛn de gɛt da program, dɛn kin aks dɛn wetin yu want fɔ du, yu win di mɔni, wetin yu want fɔ showcase. Sɔm man go se, wɛl, di skil we a dɔn divɛlɔp ya, naw a want fɔ go sho na di sosayti, lɛ a go ɛp dɛn, lɛ dɛn go bifo. So wi de si ɔltɛm tɛm aspirant dɛn we de want fɔ gɛt sɔntin fɔ rich bifo dɛn kin tɛl yu. But it all comes down to spich we dɛn kin se ɛn wetin dɛn gɛt fɔ du. Bɔt we i dɔn sho se leadership skill, na in yon we fɔ dil wit leadership skill, yu de si di kwɛstyɔn of the nature. Because to be candid, a bin actually witnɛs di de we Maada Bio bin go gi pawa bak to Tejan Kabbah. For some reason, a bin go de, a gɛt di pikchɔ, a gɛt ɛvritin. Bɔt wetin a bin rialayz di prosɛs bifo da wan de rich, bikɔs in most tɛm, na da kapital se di decision of a leadership, na dɛn tin ya dɛn de sho se a dɔn du, aw a dɔn bring kam, a hand over. Yu go si se di trail point of da tɛm de bifo i gi. Ɛn yu si i bring kam sɔmbɔdi lɛk Strazza in ishu sɔmwɛ arawnd de. Naw aw i manej rich de. So yu go bigin de kwɛstyɔn se, na uskayn leadership skill i yuz? Bikɔs da wan de na bin individual decision. Bɔt di decision we i mek, di ifɛkt na betrayal, bikɔs not only because of the guy was smart, na bin fɔ shut am. Lɛ i fɔ dɔn pul am, i lod am na di helicopter, i go. Bɔt dat nɔ bin occur. But the point here is di we we i gi di pawa na willingness se a gri se a tek am fɔ lɛ a go gi, ɔ na dɛn uman dɛn ya tide we dɛn de gɛt difficulty in dɛn yon act ɔ bil we dɛn dɔn pas so, we i gɛt gud, bɔt i gɛt sɔm areas we i lack. So dɛn bin dɔn stand de se, gi dis pawa bak. Wi si aw dɛn fɛt very hard wit ɔda organizations dɛn. So wi si se da pressure de bin mek yu giv. So we yu de tɔk of a leadership, se yu de yɛri decision dɛn ɔnda, bɔt yu don't know the problem ɛn yu de lisin to pipul dɛn, bɔt yu gɛt fɔ tek yu yon decision. Ɛn yu go si se, yeah, he was taking his own decision. Da pɔynt de, until the last point we i fil se there is no way. So, bɔt ɔl di pɔynt ya na fɔ se leadership skills and making decision ɛn se yu nɔ de lisin, dɛn dat bring wi kam to di pɔynt se yu na alliance of a decision ɔ na alliance we yu go opin se, wɛl, wetin kam, wi go sidɔm, wi luk usay gɛt fɔ tek, wi tek. Usay wi gɛt fɔ kɔl big wan dɛn, udat dɛn de fil am, ɔ wi lisin to una. Bɔt na di pipul dɛn, yu nɔ de ɛva mɛnshɔn se wi de lisin to una ɛn ɛnitin we wi de du, na una wi de tek, bikɔs na una wi de tray fɔ mek fɔ. Bɔt ya, i de sho wi aw i de bil in leadership camp, aw i de bil in force of leadership, ɛn aw i go maintain in leadership. Bɔt i nɔ de tɛl wi of di pipul dɛn involvement, we dɛn kin se patriotic. Pipul dɛn de ɔp, di patriot, we na di big wan dɛn. Na de di decision gɛt fɔ rawnd. Bɔt at one point, i nɔ de lisin. Yu si, na in yon decision. Bɔt at one point, i de se, yu leadership, yu no di prɔblɛms, ɔ dɛn no di prɔblɛm. Bɔt di leadership we de se, wi sabi di prɔblɛm, ɔ a no di prɔblɛm. So dis na yu de bigin de dawt bɔt us leadership we yu de tray fɔ diskrayb ya. Bɔt only de si se na fɔ capture the minds of those wan dɛn we yu no se bikɔs ɔf sɔmbɔdi we go bikɔm, lɛk a de se, na political broker ɔ power broker, na dɛn de yuz naw, bikɔs i de introdyus am se a sabi am. So i go bi ɔfishal. Fɔ lɛ dɛn go se nɔmɔ, o, na WhatsApp, na KK wan nɔmɔ grap se i de ya. So ɛvri say na i go sɛl am. So i rilis. Bikɔs we yu si in front line, udat de na di front line naw? Nɔto ɛni ɔf di wan dɛn we i bin dɔn de wit alɔng, bikɔs na dɛn sɔpoz fɔ dɔn se dɛn de ɛp am na dis fayt. That's why dɛn sho wi se dɛn klos di travul so dat pipul dɛn go de, bikɔs ivin di Minister of Information, lɛ dɛn bato, lɛ dɛn go ebul fɔ ɛp am. Bɔt wi nɔ de si dɛn de mek vɔys. Wi nɔ de si dɛn de akt. Wi onli de si di wan dɛn we de kam te dɛn de misfaya. No more green. O no, sɔri, a fɔgɛt. Nɔto no more green, na rɛd. So yu si ɔl, I mean, so these are the things yu de si aw di pipul dɛn naw i de ivin tray fɔ bring, aw dɛn yu individual way of the mindset of within, aw i de ɛksprɛs awt. Nɔ min se sɔntɛm we wi si sɔmbɔdi dɔn go mistek, i min am ɔ ɔda tin. Bɔt di pɔynt se, yu de si se i difikɔlt fɔ tek sɔntin we dɔn bikɔm pat ɔf yu, awt ɔf yu maynd. So we yu de dɛmɔnstret am, yu go ɔlwez kam. So da difikɔlti de, if yu intaprit am naw pan biheviɔ bak we i de pafɔm, na so i kin apin. So yu de si am se i de go te se if i fɔgɛt, nɔ, dis apin so. But these are the things yu gɛt fɔ luk as a lida, se we a de tray fɔ bring alayans, sɔm ɔf di mɛtɔd, nɔto hesti alayans. Na a mɛtɔd fɔ lɛ a go tek tɛm, a ɔndastand di prɔblɛm, lɛk aw yu se yu de lisin, dɛn a fɔwad am to di wan dɛn we kɔnsan. Bɔt di prɔblɛm we a de no, ivin do we yu de se di pipul dɛn de tɛl dɛn dɛn sabi di prɔblɛm, bɔt wetin na di prɔblɛm? Aw yu go sɔlv am? Yu de tɛl di pipul dɛn di prɔblɛm? Yɛs, sɔmtɛm yu kin kam, yu tɛl dɛn. Bɔt yu de tɛl dɛn ɛvri tɛm jɔs abawt se, wɛl, ɛvribɔdi de se dis. Una, dɛn de kam, dɛn go kam tɛl una dis. Nɔ, nɔbɔdi nɔ de kam fɔ kam tɛl pipul dɛn se di ples tranga ɔ di kɔntri gɛt ikɔnɔmik prɔblɛm. Na di pipul dɛn dɔn no. So yusɛf na pat ɔf di prɔblɛm. So na da wan de yu gɛt fɔ bil da rileshɔnship. So na da wan de yu de kapchɔ. Yu si, di pipul dɛn go kam to yu. Bɔt if yu ɔlwez de tray fɔ drag awt se, wɛl, dɛn waya dɛn go se so, wɛl, una dɔn lisin to, na so i fɔ bi. Bɔt di wan we yu de kam tɛl dɛn, na di wan we dɛn de fil. Bɔt di wan we yu nɔ de tɛl dɛn, na di wan we de biɛn se, na dɛn tin ya dɛn pipul ya de wet. Bikɔs we yu de tɛl di pikin dɛn, de tɛl dɛn se, na fud nɔ de, dɛn yu gɛt na di bank. Yu jɔs tɛl dɛn se, wɛl, se dis nɔ gɛt fɔ du. If a go tek, a go gi dɛn, a nɔ go du. Bɔt yu nɔ de tɛl dɛn. Bɔt sɔntin de insay. Bɔt yu kam tɛl dɛn se di rizin way una nɔ de gɛt na bikɔs ɔf di wan dɛn usay we de go gɛt am, ɔ di wan dɛn na di ɔda say, i de kɔz dis. But not that there is no difficulty we de caused by other factors we wi no se sɔntɛm dɛn kin de biyɔn dɛn rich, bɔt i de tɔk ɔf ya aw yu go ebul fɔ manej, aw yu as a lida gɛt fɔ kam insay fɔ lɛ yu sho yu lidaship skils, we yu de se yu na a navigetɔ, bikɔs yu de gi ɛgzampul dɛn ya naw we dɛn kin se dɛn bɛtɛ fɔ dayrɛkt link, lɛk, simila. Se if yu lɛk paylɔt we de kɛri go. Yɛs, ɛvribɔdi want paylɔt. That's why dɛn se lidaship, bikɔs yu si, ivin ya, yu dɔn naret am se yu we de frɔnt, na yu de si mɔ. So that's what dɛn kɔl lidaship. Bɔt we yu naviget, rimɛmba, yu gɛt fɔ tɛl di pipul dɛn se, a no di rod, dan wi de fɛn di rod. Oke, yu kin fɛn di rod, bɔt at list yu bin dɔn no usay di rod de. It might just be sɔntɛm, ya, dɛn dɔn du smɔl fam na dis rod. Lɛ wi si if wi ebul fɛn shɔtkɔt ya. A mɛmba trade, ya, dis ples ya bin gɛt ston, lɛ wi nɔ go so. So, bɔt lɛ wi de fɛn di rayt rut. Dis na di navigeshɔn. Bɔt if yu de naviget in that blind way, bikɔs di man we de paylɔt, i de naviget. I bin dɔn no se nɔtwɛst, dis angul we a link, na de di altityud de kɛri mi go towards Australia, towards Africa. So this is the navigation. Bɔt if yu nɔ no se na yanda di navigeshɔn de tek yu, yu de tek da ilɔstreshɔn se, wɛl, pipul dɛn go de kwɛstyɔn. Not yu nɔ go gɛt pipul dɛn we go go biɛn yu ɔ go fala, but the problem is tɛm de go. Pipul dɛn go de gɛt sɛns. Gradually, dɛn go de si di patan dɛn. Di patan dɛn, we dɛn finish, ɛspɛshali we yu de ple politikal gem, dɛn di patan dɛn dɔn de dɔn. Yu no se i rich a pɔynt, Pipul dɛn go se, stayl de ya, dɛn dɔn kam to a pɔynt. Wi kin si ivin pipul dɛn de se, we sɔntin de biɛn tumɔs, di pikin dɛn kin want fɔ no wetin de na da bak de, way dis de de. So, but this is the problem we wi kin ɔlwez fes in terms of the end product of dɛn pipul dɛn we de se dɛn de kam lid wi. But many times, wi nɔ de no if wetin de kam, if na fɔmyuleshɔn we na a grup ɔf pipul dɛn we de rili no di prɔblɛm ɛn tray fɔ sɔlv am, ɔ ɔda dan na di wan dɛn first of all, fɔ onli di em se lɛ a nɔ go shɔtfɔl fɔ lɛ wi gɛt majɔriti, ɛn di eyeing of the problem we de ahɛd, we na di dimɔkrasi, we na da tɔlɛrans, we na da inklushɔn, we na da say we a go put tebul se a go lisin fɔ wok wit ɔda pipul dɛn, na da rum de wi kin aks if i de, wherein i go sho aw a go win at ɔf pipul dɛn, ɛn we a go sho se a nɔ rɛdi fɔ du am. Na ɔl a rɛdi fɔ du na fɔ ɛp. If a nɔ ebul, una go no se a nɔ ebul. So this is the leadership skills. We yu gɛt pipul dɛn, gɛt dɛn in da pɔynt de so dat yu go ebul fɔ muv wit dɛn, so yu go gɛt a ɛlti we, we yu go se na ɛlti we a de lid mi pipul dɛn. Bɔt lɛ wi op se di spich dɛn we dɛn kin du, na nɔt jɔs spich we dɛn de tray fɔ bay awt nɔmba, na fɔ no di nɔmba dɛn we dɛn de bay ɛn di nɔmba dɛn we dɛn de go fɔ go sav. Bikɔs we yu no di nɔmba dɛn we yu rɛdi fɔ sav, nɔto onli di nɔmba dɛn we yu de win, na in na di prɔblɛm we wi nɔ de no. Bikɔs dɛn de gɛt di nɔmba we dɛn want di pipul dɛn fɔ vot ɛn gɛt dɛn in. Wi no watɛva dɛn nid fɔ gɛt. Bɔt di nɔmba ɔf wetin dɛn go sav, na di kwɛstyɔn da wan de. Bikɔs na in kin at fɔ lɛ dɛn pas di mɛsej ɔf da wan we dɛn de se na di manifɛsto. Di nɔmba dɛn we una de sav, aw una go sav dɛn, us rod una go go. Thanks a lot. Lɛ Gɔd ɛp wi lida dɛn as wi de go pan dis ɛkspɛrimɛnt, we wi de ɛkspɛrimɛnt di PR sistɛm in terms of leadership and colors. Wi onli op se di wan we a de se naw bifo wi go, the colors of those cards we wi gɛt, dɛn pipul dɛn gɛt fɔ go vot, because you're talking of colors, red and white. I mean, so red and green or any other color. Lɛ dɛn nɔ go se, o, di kɔla dɛn fel, bɔt dɛn dɔn prɔmis wi se dat na ECS dɛn yon mɛsej to dis naw. Lɛ dɛn tray put ɛfɔt pan dɛn tin dɛn de, lɛ wi si aw tins go wok awt wɛl. Thank you very much. Lɛ Gɔd ɛp wi neshɔn ɛn lida dɛn. Thank you, sir. Thank you very much, Usfriend. Yeah, you're most welcome, sir. Yeah. Wi want fɔ se thanks to Usfriend fɔ in yon kɔntribyushɔn tide. Welcome on board, Alpha. Yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, Sibuli, thanks for having me. I hope I sound clearly again today. Oke. Yɛstade, a bin dɔn le di fawndeshɔn ɔf di NGC pati, KKY pati. A se ɛni pati we surrounded by wan man aydia, wan man filɔsɔfi, wan man ambishɔn, da pati de nɔ de sɔksid, bikɔs we di wan man disayd fɔ go, di pati dɔn skrap. Wi dɔn si am. Tide, a jɔs want fɔ rez fyu kwɛstyɔn ɔn di disishɔn we KKY mek. If na a yunanimɔs disishɔn, if na yunanimɔs disishɔn, way i tɛl in pipul dɛn we gɛt intrɛst na di Sawt, we want fɔ tinap fɔ pozishɔn, tɛl dɛn se lɛ dɛn bak dɔŋ, lɛ dɛn ɔl kam biɛn fɔ SLPP. Di big kwɛstyɔn we a want fɔ aks na dat, ɔ di nɛks kwɛstyɔn na dat, dɛn du di sem, SLPP du di sem fɔ dɛn na Kambia. A nɔ fil se dɛn go du di sem fɔ dɛn na Kambia, bikɔs it's not sɔntin we dɛn ebul fɔ sidɔm as a political party and arrive as a decision. Wi dɔn gɛt am klia, Prɛsidɛnt Bio se na hasti disishɔn dɛn mek fɔ mek dis alayans. Dat fɔ tɛl yu se, lɛk we a bin se yɛstade, di kɔp, we dɛn bin stat, dɛn stat am bifo dis alayans, bikɔs KKY na in rayt di kɔnstityushɔn, na in rayt da MOU de fɔ COP. Yeah. So if i disregard COP ɛn dɛn go jɔyn alayans, dɛn it mins na in yon wan man agrimɛnt, wan man sɛlfish ambishɔn na in i de tray fɔ pɔshu. Di ɔda tin egen we di prɛsidɛnt se, it's very clear. It means bikɔs na hasti disishɔn dɛn mek, it means dɛn nɔ sidɔm fɔ luk di pros and cons of dis alayans we dɛn dɔn sɛt ɔp. In kes dɛn win, lɛk we di prɛsidɛnt se, i go diskɔs wit pipul dɛn, as lɔng as na in de lid, in go mek in disishɔn. Wat if i nɔ go mek disishɔn we de go KKY in we? Wetin KKY ɛn di fyu fɔlowas dɛn we i go wit go du? Usay dɛn go tek di mata we dɛn go ebul fɔ luk, dɛn se, oke, una gɛt legal case against the ruling government. That's if they win. So it's a whole lot, and there's a lot on the plate for KKY. Yu dɔn mek hasty decision bikɔs yu want fɔ gɛt an alliance, yeah? Because if it does not go the way you wanted it to go, it's a whole loss on you. It is but very, very clear. Di prɛsidɛnt dɔn mek am very, very clear fɔ wi tide. Di ɔda pɔynt we a want fɔ rez, yu si, i difficult fɔ dis PR system. Na dat mek sɔm ɔf wi bin rili, rili kampen ɔ tɔk against dis PR system we dɛn bring kam. Yeah, let's look first of all the threshold we dɛn sɛt fɔ di PR system. It's very, very high. Yu combine KKY, yu combine C4C, a wɔnda if dɛn ivin fɔ gɛt, dɛn nɔ ivin fɔ gɛt wan sit we yu combine dɛn ɔl. Ɛn di onli tin we pipul nɔ ebul fɔ rialize, KKY ɛn C4C, a de bring C4C kam insay bikɔs ɔf a de lay a clear premises here. Pipul vot fɔ dɛn purely on sympathetic base. Bikɔs ɔf di we we dɛn trit KKY na SLPP, mɛni pipul gɛt sympathy fɔ am. Mɛni pipul se, yu no wetin, dis i deserve am, i sabi tɔk, lɛ wi bring am. Dat na wan. Di sem tin fɔ C4C. Di we we dɛn trit Sansmana na di APC, sympathy kam insay, bɔku bɔku wan. At the end of the day, yu si se KKY brek am. I dɔn kɔmɔt de. So insɛf sɛf dɔn si am se, if mi fɔ go gɛt plɛnti sit na palimɛnt ɔnda dis PR system, is going to be a very difficult task. So yu no wetin, lɛ a linger wan tɛm to usay a tink se i bɛtɛ fɔ mi. Bɔt egen, it's not fɔ in wan. Wi fɛn ɔt se pipul dɛn de we ivin na mɛmba dɛn we wan stand fɔ parliamentarian, i stɔp dɛn, se lɛ dɛn nɔ stand. So that tells you di man gɛt in yon interest, i gɛt in yon ambition we i de rɔn wit. And that's what wi de si so rayt naw, bikɔs if nɔto nɔmɔ fɔ in yon interest, i go ebul fɔ luk di ɔda wan dɛn, i se, yu no wetin, ivin if mi nɔ de stand as prɛsidɛnt, una gɛt rayt fɔ tinap as MP. So ivin if mi nɔ gɛt, una go ebul fɔ go insay. Bɔt i nɔ du am da we de. Instead, i tɛl dɛn fɔ bak dɔŋ. Di wan dɛn we vɛks, i se i go tɔk to dɛn or whatever. But it's not right. Yeah. If yu no se di pati na fɔ national interest, then don't stop other people to stand. Nɔ stɔp ɔda pipul dɛn, dɛn yon political career or ambition fɔ yu yon. Bɔt wetin wi si, it's clear, it's a very, very open thing that KKY de pursue in yon personal ambition ɛn nɔto di NGC ambition egen. Bikɔs if na di NGC ambition, trust mi, i go ebul fɔ lɛkɛ mek a unanimous decision on ɔl dɛn tin dɛn de, ɔ dɛn tin ya we i de du. I nɔ go se, a no se mi ɔda pipul dɛn nɔ go api wit mi. Bikɔs if na di tin we dɛn bin diskɔs, i nɔ de bring ɔl dɛn stetmɛnt dɛn de. So fɔ mi, it's a clear picture. Wi op ɛn de si wetin go go down the line. If dɛn win di ilɛkshɔn, well and good. If dɛn nɔ win, well and good again fɔ dɛn. Bɔt ɔl a de se, dis PR system, it's a new system na Salon as di we we dɛn sɛt am compared to the one during the war. So there's a lot to learn from it. Ɛn upcoming political parties dɛn, ɛnti dɛn bin sɛt dɛn ɔt, dɛn bin tink se di PR system go favour dɛn. Naw na di opposite. Wi de si wetin na di outcome. A tink na dat na mi yon tek, Triple A. Thanks very much, sir. Thank you very much, Alpha. You're welcome. Yeah. Want fɔ se thanks to Alpha ɛn Newsfriend fɔ dɛn yon contribution tide. All right. Prɛsidɛnt Bio dɔn tɛl yu wetin yu nid fɔ yɛri frɔm am. Even though dis na sɔntin bɔt NGC, di ilɛkshɔn, bɔt a biliv se yu pik sɔntin awt ɔf am. Lɔkout Umar, lɛ wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi. Yɛs, Umar, yu gɛt di platfɔm, sa. Thank you very much, Triple A. You know, listen to Maada Bio. First of all, now I think this whole thing, na only Sierra Leone na di only kɔntri, or maybe Africa as a whole, fɔ lɛ prɛsidɛnt pafɔm so bad lɛ i du so bad, lɛ di ikɔnɔmi bi so bad, to usay i tek am, to usay i de, we ɛvritin prays, in terms of prices, skyrocket. Pipul dɛn de strɔgul fɔ mek ends meet. Dɛn da sem incumbent prɛsidɛnt de tɛl yu se, "Mi, a nɔ de ivin go on a runoff. Dis, dɛn might as well just lɛ mi go unopposed." Wetin i no we wi nɔ no? Bikɔs dis is unheard of. Usay yu dɔn si dis? Usay kɔntri de we ikɔnɔmi so bad, da prɛsidɛnt de, no kɔntri nɔ de we na civilized nation. A nɔ kia wɛda na in fɔlt, wɛda na Mother Nature's fault, wɛda na sɔm ɔda fayt we apin na Israel, bikɔs a nɔ si Ukraine. As lɔng as di ikɔnɔmi nɔ gud, di pipul dɛn, tins rɔf fɔ dɛn, yu nɔ de win. Wi de si am naw. Wi si am naw. Rayt bifo di korona, wi si usay Donald Trump bin de wit unemployment. We di korona it, wi si usay unemployment go, we biznɛs dɛn shɔt dɔŋ. Wi si di end result. England sɛf bin gɛt di sem tin. So, yeah, so di prɔblɛm naw is fɔ lɛ dis gay de brag lɛk dat, se in de go unopposed ɔ no runoff. A nɔ no wetin i de si, udat dɔn tɛl am wat. A nɔ ɔndastand, bikɔs dis i nɔ mek ɛni sɛns. Wetin i dɔn du, bikɔs in terms of wetin i de tɔk bɔt KKY, yu no, a rili no dat KKY gɛt fɔ fil di pinch. KKY, dis gay gɛt fɔ du am lɛk wetin Ernest bin du Margai. Let's say i win, i go gi am pozishɔn ɔ i gi am ministerial post we dɛn tink se in gɛt PhD in agriculture and development. Mebi i go gi am Ministry of Agriculture. If di fɔs shufflement, na in di fɔs pul. It's a good do. Bikɔs i no se i nɔ gɛt natin fɔ lɔs anymore. I nɔ gɛt fɔ kam egen fɔ third term. Hopefully not. Bɔt usay ɔl di tin ya de kɔmɔt wit am? Yu no, a nɔ ɔndastand. Yu no, KKY de se sɔntin difrɛn, de tɛl in yon pipul dɛn se una nɔ go vot, yu no, una nɔ go, una nɔ stand, bikɔs wi want lɛ wi vot go to dis gay. Na in mek a bin de aks di kwɛstyɔn se, wetin na bin in percentage overall, nationwide, 2018? We, to mi, yu de lisin to Maada Bio. Maada Bio dɔn bigin de stɛp dɔŋ. I dɔn bigin de stɛp dɔŋ. Yɛri wetin i de tɔk. I nɔ ivin de kɔnsida KKY that much anymore. A nɔ fil se i ivin, bikɔs insɛf sɛf probably either in pipul dɛn we de nia am ɔ in pipul dɛn we de arawnd am dɔn de tɛl am. Bikɔs first of all, in analysis we i mek se, if mi we de bifo, a de si pas yu we de biɛn mi, wɛl, dat nɔ go. Wɛl, Triple A, if mi 5'2", dɛn yu we de biɛn mi, yu 7'3", udat de si pas in kɔmpin? Yeah. So na big ful analysis dat. If mi 5'2", bɔt yu de biɛn mi, yu 7'3", udat de si na di frɔnt? Udat de si na di frɔnt? So da analysis dɛn, i rɔbish. I nɔ mek no sɛns. Ɔl i gɛt fɔ tɛl yu se in na di prɛsidɛnt. I de gɛt ɛvritin frɔm in minista dɛn, in sikyɔriti, dɛn de tɛl am wetin de go ɔn. Lɛ in tɛl wi dat. Bɔt lɛ in nɔ gi wi bogus analysis lɛk dat. Because what about a 5'2" man and a 7'3" man? Ivin if i de 5 fit biɛn, i stil de si fa pas am bikɔs i tɔl pas am. Yu no, bɔt lɛ wi si usay dis gay de go, bikɔs naw i se i nɔ de kampen, i nɔ de tɔk bɔt kampen, bɔt na kampen i bin de kampen. Na kampen i bin de kampen. Dis PR sistɛm, jɔs lɛk we Brɔda Alpha bin de se, i dɔn miks ɛvritin so bad dat di rizin way KKY luk se if i nɔ bi kiaful, i nɔ go gɛt 11%, na Keacham. I si dat. So ivin we i de tɔk se i de go, we i gɛt fɔ go na di sixth parliament, i nɔ ivin shɔ ɔf insɛf. I nɔ ivin shɔ ɔf insɛf. fɔ se i go win bak ɔ i go gɛt di 11% we dɛn nid fɔ lɛ i go bak na paliamɛnt. I nɔ ivin shɔ ɔf insɛf. So i kayn ɔf tek, na gambul i tek. If i nɔ win, no mata wetin apin, dis gay gɛt fɔ gi am some type of a ministerial post or ambassadorship. Se go du am. Bikɔs wetin bin de se, tray de se i wan ritaya. Usay i de ritaya? Ritaya go usay? Ɔmɔs KKY bin de mek na UNIDO? Wetin na di mɔni we yu dɔn sev fɔ ritaya? Ɛn bikɔs ritayamɛnt, we yu wan ritaya, yu de sidɔm, yu tɔk wit yu akawntɛnt dɛn. Dɛn tɛl yu se if yu ritaya, na ya yu de o. Na dis yu gɛt fɔ liv ɔn, bikɔs naw yu de liv ɔn a fixed income. Na aw yu gɛt fɔ de te go. So lɛ i go ritaya, nɔ? Na big shot. Bɔt ɛniwe, ɛn Maada Bio se runoff, lɛ Gɔd mek se na di pipul dɛn ɔf Sierra Leone, na dɛn disayd fɔ vot am in, i nɔ gɛt ɛni ɔda yuki yuki ɔ i nɔ gɛt ɛni ɔda sikrit ɔnda in sliv, so dat wi nɔ go bring prɔblɛm ɛn kɔz mayhem to pipul dɛn we absolutely nɔ ivin kia bɔt ilɛkshɔn. Ɔl dɛn kia bɔt when and where the next meal gɛt fɔ kɔmɔt. Na dat nɔmɔ, mi brɔda. Thank you very much. Thank you very much. Thank you for giving me the time. Thank you, sir. Naw wet. Bikɔs yu jɔs de jɔyn wi. Prɛsidɛnt Bio se no runoff. Na in wi dil wit tide. Bɔt i ivin tɔk to di SLPP dɛn, se no runoff. Una gɛt fɔ go to di APC dɛn. Una go bring dɛn bak. Tɛl dɛn fɔ kam bak. So yu we na SLPP, we ɛnitɛm yu mit APC gyal dɛn na fɔ tro shade, wɛl, na in dat tu. Yɛs, Ezekiel, yu gɛt di platfɔm, sa. Thank you so much, Triple A. A tink wetin di prɛsidɛnt de tɔk probably hinges on wetin di kɔmishɔna de du. Yu no, mi ɛn yu no ɔp to dis tɛm, wi nɔ ivin no wetin na di list we dɛn dɔn kɔnfam frɔm Western Area North all the way to Southeast. Wetin na di list? Wi nɔ no. Nɔbɔdi nɔ no. Ɔpozishɔn nɔ stil no, yu no, ɛksɛpt in ɛn in bɔsman. So if di bɔsman de tinap ɛn se no runoff, na dɛn no wetin dɛn tinap, yu no. So mi, a nɔ dawt tumɔs. A nɔ dawt tumɔs da stetmɛnt we dɛn de mek, in ɛn KKY. A nɔ dawt dɛn, yu no, bikɔs dis kɔmishɔna, ilɛktɔral kɔmishɔna, dɛn nɔ akawntebul to nɔbɔdi. Dɛn nɔ akawntebul to di citizenry. Dɛn nɔ de tɛl wi wetin na di list, kɔnfam list nɔmba ɔf pipul dɛn frɔm di nɔt we dɛn dɔn kɔnfam we gɛt legitimate ID kad fɔ vot. Wi nɔ gɛt fɔ Western Area. Wi nɔ gɛt frɔm no, natin. If sɔmbɔdi gɛt am, duya lɛ dɛn tɛl wi. Frɔm di pikchɔ dɛn we dɛn risiv, we pipul dɛn dɔn tek, wetin na di faynal list? Nɔbɔdi nɔ no. Dɛn de wet las minit. Dɛn shɔk yu. Dɛn yu nɔ gɛt no ɔda mins fɔ chalenj am ɛn se, "Ba, dis ilɛkshɔn nid fɔ go ɔn." Yu no? Ɛn na dɛn gɛt fɔ kɔmpayl da list. Na dɛn gɛt fɔ kɔnfam am. So mi, a nɔ tu dawt dɛn. A nɔ gɛt mɔch fɔ se ɔn dat. Yu no, di kampen de go ɔn wit di prɛsidɛnt in tim, dɛn de kɔntinyu fɔ kampen. Bɔt bold stetmɛnt lɛk dat, a nɔ dawt dɛn bikɔs na dɛn apɔynt di man, di man stil nɔ de, bɔku tin dɛn nɔ klia we dɛn de tray fɔ tɛl wi udat ɛlijibul fɔ vot frɔm ID kad we dɛn an awt, frɔm di faynal list. Wi nɔ no, yu no. Ɛn we i kam to KKY, KKY i difrɛn frɔm Charles Margai. Charles Margai, to be honest with you, na man with integrity. If yu, ivin yu apɔynt am, if i tɛl yu se dis ples we yu wan put mi de, na so so akshɔn a nid fɔ tek, a fɔ bi indipɛndɛnt. Ɛn i de du am to in detriment, wɛda yu want yu faya am, dɛn du am, di tu gɔvmɛnt dɔn du am. Bio kam, i tɛl dɛn di sem tin. If yu wan put mi in chaj as Attorney General, yu gɛt fɔ gi mi mi indipɛndɛns fɔ lɛ a du wetin a nid fɔ du. dɛn tot am kɔmɔt de. KKY nɔ gɛt dat. KKY na mɔni i want rayt naw. Na mɔni di man want, and probably, perhaps at the end, i gɛt di pawa. I nɔto Charles Margai o. Charles Margai gɛt prinsipul. Yu no, if yu want, yu but am awt, oke, i go liv wit dat. I go liv wit dat. Ivin up to this point we di man de in retirement age, i stil ol ɔn to prinsipul. KKY nɔ gɛt dat. If na lay, una aks di wan dɛn na NGC rayt naw wetin i dɔn du dɛn. I nɔ gɛt no prinsipul. Na rayt naw, na desperate man, pawa, mɔni. So, nɔ fɔgɛt bɔt dat. We i kam, ɛniaw dɛn push am, i go kɔntinyu fɔ ol. As lɔng as usay dɛn put am, wɛda i gɛt big vɔys ɔ nɔt, as lɔng as i de gi am inkɔm, KKY will be fine. I nɔ kia bɔt ɛni prinsipul. Nɔ fɔgɛt bɔt dat. Lɛ i spik pan wi ɛniaw we i wan spik. Bɔt my dear, bay naw wi fɔ no se di man nɔ gɛt no prinsipul, na mɔni i want ɛn pawa. Period. So, wi, wetin wi de kɔntinyu fɔ tɔk nɔmɔ, wi nɔ want dis ilɛkshɔn fɔ kɔz ɛni prɔblɛm na dis kɔntri. Ɛn wɛn yu kɔntinyu fɔ lɔk pipul dɛn out of the truth we dɛn no ɛn dɛn rayt constantly, constantly, yu de ferment sɔntin we go ignite. Wi op di authorities dɛn we dɛn rispɔnsibul fɔ ilɛkshɔn, dɛn go mek dis tin transparent. Bɔt ivin dat, I'm afraid. I'm afraid. A lot of pipul, difrɛn pati dɛn wi go si dɛn, dɛn go lɔk dɛn awt sɔm ples, ɛn di gɔvmɛnt nɔ go du natin bikɔs dɛn stil gɛt di authority, di pawa, that be like the police, the military. Sɔm ples dɛn go lɔk pati mɛmba dɛn out of the process, natin nɔ go apin. Ɛn wi op dat nɔ go apin. Bɔt di foundation of not doing justice fɔ pipul dɛn na bɔku ples, wi dɔn de si am fɔ lɔng. Ɛn a nɔ no if i go ɛnd sun, especially we pipul dɛn desperate fɔ pawa. And if this continue, I'm afraid. You know, I'm afraid. So please, di wan dɛn we de rispɔnsibul fɔ ilɛkshɔn ɛn authorities, una nɔ push di pipul dɛn to ples we dɛn go bigin fɔ bawns bak. Pliz, pliz, wi de beg. Wi de beg, wi de beg. Una yon pikin dɛn, dɛn ɔl dɔn kɔmɔt na di kɔntri, dɛn de na ɔda kɔntri, dɛn de gɛt dɛn ɛdyukeshɔn. Wi yon pipul dɛn, dɛn stil de de. Wi yon pikin dɛn stil de de. Pliz, pliz, una nɔ push dis kɔntri to a place we go kɔz mayhem. Na mi yon kɔntribyushɔn dat de fɔ tide. Thank you so much, Triple A. Thank you very much, Ezekiel. Yes, sir. Wi want fɔ se thanks to ɔlman we dɔn lisin to di program tide. Lisin to di ɛnd ya, wetin Prɛsidɛnt Bio bin se. A nɔ kam insay fɔ tɔk egen, bɔt jɔs lisin. A de kam. Da tɛm na we wi de kam. I fayn we wi dɔn gɛt dis mitin, we all the other parts of the country dɔn no naw se the alliance is not just a meeting or understanding between me and Dr. Yumkella. It is alive, it is working. I dɔn de wit wi virtually ɛvri say we wi dɔn go, ɛn wi de go. Brɔda dɛn kɔmɔt Falaba. Rɛdi? Wi de kam. In 2 days, wi de de yanda. Koinadugu, wi de kam. A shɔ se i go bi available egen fɔ mek kam ɛn tɔk to una so dat, yu no, wi go jɔs vot wan tɛm ɛn dɔn wit dis tin. A beg egen, mek wi mek a choice na dis kɔntri. Mami kɔs nɔ fɔ bi pat ɔf kampen. Nɔ, una ɔl gɛt una vota ID dɛn. Kam da de, wi de mek shɔ se ɛvribɔdi go drɔp in vot peacefully. Nɔ kɔs nɔ fɔ de, nɔ krach nɔ fɔ de. If politics is about debate, the only problem is that wi opponents dɛn nɔ gɛt mɛsej fɔ bring kam to una. So dɛn bɛst tin na fɔ kɔs yu into submission, which is not going to work. Bikɔs una ɔl wan go bifo na dis wɔl, na dis kɔntri. Social mobility na in una want. Usay una de, una wan go higher. Ɛn nɔto kɔs kam fɔ bring am kam. Na di messages we wi gɛt, the solutions, the policies, the programs we wi go sho to una, we una go analyze ɛn no se, yɛs, dis wan, dis man nɔ gɛt fɔ kam gi mi na mi pɔkit. Bɔt we dis apin, dis go apin to mi famili, misɛf go ebul gɛt mi yon lane fɔ go bifo. That is what una fɔ bi critical of una leaders dɛn. Mek pɔsin nɔ kam nɔmɔ, o, bikɔs wi kɔmɔt na wan say, wi de tɔk di sem langwej. When there are good policies, it is good for everybody, irrespective of usay yu kɔmɔt na dis kɔntri. Dis ia alon, bikɔs ɔf wan pɔlisi we wi dɔn du, we wi dɔn se gyal pikin dɛn we de du saynsis, dɛn kin go to skul frɔm praymari te dɛn dɔn yunivasiti, dɛn nɔ de pe 1 sɛnt. For the first time, for the first time in the nearly 200 years of Fourah Bay College, wi gɛt mɔ uman dɛn we aplay fɔ injiniarin than at any other time in the history of this country. That is policy. Bikɔs wi dɔn tɔk se we gyal pikin mek da mistek, i gɛt bɛlɛ. Ɛn most tɛm nɔto mistek, na wi di big wan dɛn de go gi dɛn bɛlɛ. Wi nɔ fɔ victimize am twice and, yu no, bikɔs ɔlrɛdi di big pɔsin wit da smɔl pikin, dɛn se i dɔn tek bɛlɛ. Mek i se dɛn dɔn gi am bɛlɛ. Na in fɔlt. Mi na wan pɔsin we bin de agens dat. Ɛn fɔ most ɔf wi, mi na wan pɔsin we bin completely opposed to that. Bɔt jɔs imajin, smɔl pikin, 12, 13, 14, 15, i mek wan mistek, dɛn yu pɔnish am for the rest of in layf. Wisɛf sɛf we na adɔlt dɛn, wi de mek mistek dɛn ɛvride. Dɛn wi put dis pikin na skul, i nɔ ebul du natin fɔ di rɛst ɔf layf. I bikɔm a liability to insɛf ɛn to di perɛnt dɛn. Da tin we wi kɔl radical inclusion. Wi se no ɛkskyuz nɔ fɔ de. Yu de go bak skul, we yu si yu bɔn, paupa. Wi de pe fɔ yu. Wi de pe fɔ yu ɛgzam. We a go Kamakwie 2, 3 mɔnts ago, na in di paramawnt chif kam to mi. I briŋ fayv gyal pikin dɛn. I se dɛn ɔl bin dɔn bɔn. I se we dɛn rɛdi fɔ dɛn WASSCE, i se dɛn ɔl klia. Fayv. Dis na tin we de wok. Way wi se wi de rimuv ɔl di obstacles? Pipul dɛn kin dɔn pe fɔ di pikin dɛn te we tɛm kam fɔ ɛgzam, dɛn nɔ gɛt da mɔni de. Na in mek wi de pe ɔl di transition exam fees dɛn, frɔm NPSE to BECE to WASSCE. Wi nɔ de jɔs pe skul fiz. Wi nɔ de jɔs bay buks fɔ di tichas ɛn bay buks fɔ di pikin dɛn. This is the foundation we wi de bil ɔn. Ɛn a go tɛl una se no kɔntri nɔ go divɛlɔp without sound education. Very sound education. It may be slow, and that is what we are doing. I bɛtɛ fɔ bil yu os slowly. Mek yu bil di fɔndeshɔn strɔng dan yu rɔsh, yu go put dɔti blɔk de. We wan ren kam, na una ɔl de go, nɔ so? Na dat mek we i no wetin na divɛlɔpmɛnt, i tɛl yu se na a painstakingly slow process. It does not happen overnight. Rome was not built in the night. So wi nɔ go mek Salone overnight, ivin if yu gɛt di bɛst. Ɛn na dat a bin de tɛl am. A se, mi wan nɔ go ivin mek am. Yusɛf gɛt fɔ kam. So a se, da grama we una kin de tɔk na palimɛnt, briŋ di grama naw na di grɔn. Mek wi kam, mek wi chenj am to akshɔn ɛn pɔlisis. A se, kam na di grɔn. A se, i se, o, i wan ritaya. A se, Mista Man, da tin we yu de tɔk, i nɔ mek sɛns to mi. Yu dɔn go na di UN, yu dɔn di lada. Naw yu na ambasadɔ fɔ Sierra Leone. That is how I see myself. I'm fortunate to be here to serve as a servant leader. And therefore, na mi rispɔnsibiliti fɔ go. Dɛn se a de travul. A de go fɔ ɛnitin arawnd di wɔl fɔ briŋ am kam. I'm never apologetic about that. A nɔ de go ɔn ɔlide. Nɔto ɔlide a kin go. Ɛnitin, ɛnitin we gud, ɛni kɔnfrɛns we gud, we a no se we a go put mi mɔt de, a go kam wit sɔntin, a de go fɔ am. The world is so interconnected that if yu si se yu sidɔm na ya, yu gɛt ɔl dis prɔblɛm. Ɔniɔn sɛf, yu nɔ de ivin prodyus na dis kɔntri. Dɛn yu se yu de sidɔm na ya, yu go no aw yu go gɛt am at a cheap rate. So, ladies and gentlemen, I'm happy that you are here together, the NGC and the Sierra Leone People's Party. This is progressive because the only aim we mek wi kam togɛda na fɔ go bifo. Mɛnde man gɛt wan provab we de se, "I ba kɔmi wu kɔmi ma, i nɛva ya na, i go to ma." Una de Mɛnde dɛn, una translet o. Ifɛ, yu nɔ wɔri. Una translet to di fambul dɛn. So, A gladi fɔ de na ya ɛn a want fɔ mek wi progress. There will always be challenges. Lɛk insay wi on sɛf, wi gɛt challenges. But challenges are meant for leaders to solve, ɛn wi go de sɔlv dɛm, but we don't stop on this march to developing our nation. Thank you. Challenges are meant for leaders to solve. Wi gɛt challenges dɛn rayt naw fɔ tin fɔ it. Wok nɔ de. So wi de wet fɔ di leaders to sɔlv dɛm. Wi go de bak tumara. Na wi de lɛf ɛvritin. If yu dɔn yɛri, yu mek ɔp ɔf wetin yu yɛri, ya? Tɛnki fɔ de. Kam bak tumara. Wi go de.